O yang lama nailai tong, photo bulai tong. Ayang kuagwi, birang hapung kha. Jeba twi ang pilai ya kha. Naithok le wngkha hai rok khe, abo wngkha hai khe kamai khe kwrwi use khaimaya hinkhe hatai tongphano. Bai swngmani bagwi omo hai question. Chwng tini jotono tongthok laimani jora. Holiday, Lokhi Puja tongthok laimani jora. Phiyaba o kamini amchaini lukurok bahai khe tongthok laimani ba borokni kuno income source kwrwi, lama communication kwrwi, tini hati khainani porjonto borok thangwi maya, thangnani bagwi lama hamya, plus borokni income se kwrwi, bahai khe borokni nogo tini puja khainai, omo se belai somoisa. Borokni income source se totally kwrwi wngkha. Hinkhe o jorao chwng lukurokni wngwi, holiday phano wngthwng, Hojagiri sal phano wngthwng, chwng o jorao achuk tongya hwnwi chini block committee soho chini YTF leader chini Subhas Podo songbo sok phaijak, borokno bo sahokha. Tei bo chini YTF ni leader tongo, president bo tongo Naresh Jamatia. Omo hai khe chwng phaiwi or jaga tini holiday phang thwng borok bai kamini amchaini jwngjalno kisa thangwi nailainai phaidi hwnwi tini chwng phailaio. Borok kaham khe bwswk jorani bising painai saimaya kho, tani hinkhe partly to wngwi thangnai, tini bo ang SDO engineer bai kok salaijak, nini DWS ni borokno bo kok salaijak, officer oroni executive engineer Udaipur ni, bo bai bo kok salaijak. Hinkhe DM no bo call khaimani boni oro line haya, tini holiday ni bagwi hoito borokni besto tongna. Hinkhe borokno sajak daiti daiti oro jaga samung khaidi hwnwi. Partly hinkhe wngwi thangnai borok assurance rokha, ani letter bo borok reply rokha, chief engineer ni hoite bo borok reply rokha je omo partly wngwi thangnai twi baglai ni tamo sinai Twirupa ni simi Darjeeling thangmani wngwi thangnai. Hinkhe Darjeeling ni o lama bwkhak ni simi yang twi baglai koloi phaimani lama omo partly wngwi thangnai immediate no tabok samung chengjaknai hai hwnwi bo sakha. Omo to belai uanama swngsa oro, totally lama kakjak, landslide wngwi pura lama khaknwi omo hai rok khe kagwi thangkha, belai kirima swngsa. Omo swnanani bagwi onek time nangnai, jodi proper samung khai phano kisa time nangnai. Oro jaga chwng official staff, engineer rokno chwng pressure ma rwnai, lukuni wngwi, o amchaini wngwi jotono chwng daiti samung khai rwnani bagwi chatiyoknai hwnwi no chwng o jaga tini joto mokol baithang naiwi thanglaijak. Chini block committee hoite chini pura party ni borok rok jotono tabok omoni bagwi kok sanai, pressure rwnai, samung khainai hwnwi no tini o jaga phailaijak. Obo totally state ni lama, omo PWD ni lama, omo ADC ni fund bai khainai hi hwnpha se khaimaya. Ek number. Dui number ADC ni to aswk fund kwrwi. Tabok, tamo sinai disaster ni fund bai no omo khaijaknai kok salaikha. Hinkhe omo bwswk daiti dorma omo se chwng ma chatiyoknai. Borok khainai, khainai, khainai hi hwnphano office o onek mane borokni bo processing ni time nango ba sajaya hinkhe khakaya khe pha tongo. Hani bagwi amchaini joto lukurok wngwi chwng wngwi chini leader rok wngwi bar bar no kok sani nangnai je omono daiti khaidi hwnwi. Hinkhe omono chatiyogwi no chwng o jaga tini phaio. Bo bai communication road ni beparwi kok salaijaya tei juda purpose rok chwng prai somoi kok salaio je amchaini jwngjal wng tongma rokno bahai khe, daiti samung khailai manai. Omo hai rok prai somoi no kok salaio. Aphano specially o lama no twi ang bo bai kok salaijaya kho. Hambai, media ni bisingtwi naitongnai amchaini joto lukurokno kha kaham, Lokhi Puja ni puila o hamjakma yapharo. Ang chwng tini, Uttor Bormora ADC village ni Uttor Bormora kami lama thangmani para o chwng phaijak lama nainani bagwi. Tripura haste kwplangwi no jotono sai mankha je thangnai o nini flood wngmani, nini disaster wngmani, boni bagwi joto amchaio no lama rok hamya wngkha, nok rok hamya wngkha. Omo hai kheno chini oro Uttor Bormora, ADC village ni Uttor Bormora amchaio bo landslide rok wngwi tabok o kamini borok rok borokni totally communication gap wngwi thangkha. Amchaini parani lukurok bar bar no sakha, ano phone khaiwi, salsa swk phaiwi visit khai phaidi hwnwi. Hai hwnwi no tini o jora kaham mamani bagwi chwng tini phaikha. Tini puja, Lokhi puja jora o phano chwng phailaijak, ani loge phaijak chini block committee ni president Subodh Kumar Jamatia, sub zonal ni chairman Chandrodoi Jamatia, tei bo chini o amchaini leaders tongo, Uttom Koloi, Amrit Koloi, tei bo Kartik Molsom tongo. Borokno twiwi no chwng tini oro jaga phailaikha. Chwng oro phaiwi nukha, agirok bo kok bai, kokduk bai salaijak, mobile bai kok salaijak, je oroni amchaini main income source hwnkhe oroni bolongni mui kwthwng, hokni mui kwthwng kila-o twlangwi phalwi income khainani. Phiyaba prai 2 mas romwi borokni income totally bondo wng paikha. Hai hwnwi borok bar bar no sakha, daiti lama khairodi hwnwi. Ang bo haino personally Chief Minister no bo chithi rokha, nini Chief Engineer no bo chithi rokha, aroni Executive Engineer chini Udaipur Division ni aro bo chwng chithi rokha. Omo hai khe rowi tabok partly koyekta hinkhe wngwi thangnai, phiyaba o lama hinkhe specially omo karjagwi tongkho, hani bagwi no tini specially bwskango mokol bai naiwi no tei waisa haino hai chithi swinai, malaiwi kok salainai, Chief Minister wngthwng, Chief Engineer wngthwng, chini Executive Engineer wngthwng, bono haino hai oro visit khai thangmani yagulo tini letter swiwi haino hai office khulokha hinkhe letter rophinai hai hwnwi tini o jaga phaijak. Sudu lama oro hamya wngwi lama simi chola phera ma khaya haya. Income source bondo wng thangkha, oroni bo electricity belai hamya wngkha, nini twi ni bebosta tabok twi bo swnawi maya, tani hinkhe lama kwrwi twi swnanai rok bo phai maya. Totally omo communication gap ni bagwi pura isolate wngwi thangkha. O luku, o kamini lukurok jotono tabok belai deprive wngjak, belai mane borokni jwngjalo kwlaijak, hani bagwi lukurokni wngwi ang kok sanai hwnwi no tini o jaga phai sok phaijak. Sir.